أبو هريرة rapporte que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit: lorsque Dieu créa les créatures, il écrivit dans son livre qu'il garde au-dessus du trône: ma clémence l'emporte sur ma colère. Rapporté par بخاري et Muslim. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما قضى الله الخلق كتب في كتابه فهو عنده فوق العرش إن رحمتي غلبت غضبي متفق عليه. أبو هريرة rapporte que le prophète صلى الله عليه وسلم a dit: Dieu a dit, mon serviteur a péché, puis a dit: ô mon Dieu, pardonnez-moi mon péché. Dieu dit: mon serviteur a péché, puis s'est repenti. Il a reconnu qu'il avait un Seigneur qui s'en prend aux pécheurs et qui pardonne aux repentants. Pour cela, je lui pardonne. Ensuite, cet homme a fauté une seconde fois, mais s'est repenti de nouveau. Dieu lui a encore pour cela renouvelé son pardon. Ensuite, l'homme a fauté une troisième fois et s'en est repenti encore. Devant cela, le Seigneur a dit: fais ce que tu veux. Tant que tu te comporteras ainsi, je te pardonnerai à jamais. Rapporté par بخاري et Muslim. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يحكي عن ربه عز وجل قال أذنب عبد ذنبا فقال اللهم اغفر لي ذنبي فقال تعالى أذنب عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب ثم عاد فأذنب فقال أي رب اغفر لي ذنبي فقال تبارك وتعالى عبدي أذنب ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب ثم عاد فأذنب فقال أي ربي اغفر لي ذنبي فقال تبارك وتعالى أذنب عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب اعمل ما شئت فقد غفرت لك متفق عليه. Anas a dit: j'ai entendu le prophète sallallahu alayhi wa sallam dire: Dieu a dit: ô fils d'Adam, tant que tu m'implores et que tu espères en moi, je te pardonnerai quels que soient tes péchés, sans avoir à m'en soucier. Ô fils d'Adam, si tes péchés atteignaient le ciel en hauteur, et que tu m'implores pour te pardonner, je le ferai sans m'en soucier. Ô fils d'Adam, si tu venais à moi au jour dernier, avec autant de fautes que la terre puisse en contenir, mais sans m'associer dans ton culte une quelconque divinité, alors je compenserai tes fautes par autant de pardon. Rapporté par Tirmidhi. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تبارك وتعالى يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. Anas rapporte que le prophète صلى الله عليه وسلم a dit: Dieu a dit: lorsque mon serviteur se rapproche de moi d'un empan,
Je me rapproche de lui d'une coudée. Lorsqu'il se rapproche de moi d'une coudée, je me rapproche de lui d'une brasse. Lorsqu'il vient à moi en marchant, je viens à lui en courant. Rapporté par بخاري. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل قال: إذا تقرب العبد إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، وإذا تقرب إلي ذراعا تقربت منه باعا، وإذا أتاني يمشي أتيته هرولة. رواه البخاري. أبو هريرة rapporte que le prophète صلى الله عليه وسلم a dit: Dieu dit, celui qui affiche de l'hostilité envers l'un de mes alliés, je lui déclare la guerre. Rien de ce qui m'est agréable ne rapproche autant mon serviteur de moi que l'accomplissement des obligations que je lui ai prescrites. Puis, il ne cessera de se rapprocher de moi par des actes volontaires jusqu'à ce que je l'aime. Et si je l'aime, je serai l'oreille par laquelle il entendra, le regard par lequel il verra, la main avec laquelle il combattra, le pied avec lequel il marchera. S'il me demande un bienfait, je le lui donne, et s'il me demande ma protection, je la lui accorde. Il n'y a guère un acte qui me gêne autant que le fait de prendre l'âme de mon serviteur. Il hait la mort, et je n'aime pas lui causer du tort. Cependant, c'est un acte inévitable. Rapporté par بخاري. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله قال: من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، وإن سألني أعطيته، ولئن استعاذني لأعيذنه. وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن نفس المؤمن يكره الموت وأنا أكره مساءته. رواه البخاري. أبو هريرة rapporte que le prophète صلى الله عليه وسلم a dit: lorsque Dieu aime un serviteur, il dit à l'archange Gabriel: j'aime un tel, aime-le donc. Ensuite, Gabriel appelle les anges du ciel et leur dit: Dieu aime un tel, aimez-le donc. Puis, on déposera son estime dans le cœur des hommes. Rapporté par بخاري et مسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أحب الله العبد نادى جبريل: إن الله يحب فلانا فأحببه، فيحبه جبريل، فينادي جبريل في أهل السماء: إن الله يحب فلانا فأحبوه، فيحبه أهل السماء، ثم يوضع له القبول في الأرض. متفق عليه. عياض ابن حمار rapporte que le prophète صلى الله عليه وسلم a dit: Dieu m'a révélé que vous deviez faire preuve de modestie afin que personne n'opprime un autre et que personne ne se vante sur un autre. Rapporté par مسلم. عن عياض بن حمار رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله أوحى إلي أن تواضعوا حتى لا يبغي أحد على أحد ولا يفخر أحد على أحد.
رواه مسلم. أبو ذر rapporte que le prophète صلى الله عليه وسلم a dit, Dieu a dit, ô mes serviteurs, je me suis défendu l'iniquité et je vous l'ai absolument interdite. Donc, ne soyez pas injustes les uns envers les autres. Ô mes serviteurs, vous êtes tous sujets à l'égarement, sauf ceux que je guide. Alors, demandez-moi le droit chemin et je vous y guide. Ô mes serviteurs, vous êtes tous sujets à la faim, sauf ceux que je pourvois. Alors demandez-moi votre subsistance et je vous la donne. Ô mes serviteurs, vous êtes tous sujets de la nudité, sauf ceux que je vêtis. Alors demandez-moi de vous vêtir et je vous vêtis. Ô mes serviteurs, vous péchez de nuit et de jour, et moi j'absous tous les péchés. Alors demandez-moi de vous pardonner, et je vous pardonne. Ô mes serviteurs, vous ne saurez ni me nuire, ni me porter profit. Ô mes serviteurs, si du premier au dernier, hommes et génies, avaient tous le même cœur que l'être le plus pieux d'entre vous, cela n'ajouterait rien à mon royaume. Ô mes serviteurs, si du premier au dernier, hommes et génies, avaient tous le même cœur que l'être le plus pervers d'entre vous, cela ne diminuerait rien de mon royaume. Ô mes serviteurs, si du premier au dernier, hommes et génies, se rassemblaient tous en même lieu, puis me formuleraient tous leurs vœux, et que j'exauce à chacun le sien, cela ne diminuerait rien de ce que je possède, que se diminuerait de la mer une aiguille lorsqu'on l'y trempe. Ô mes serviteurs, ce sont juste vos œuvres que je comptabilise pour vous. Par la suite, je vous en donnerai la rétribution. Celui qui trouvera donc une bonne récompense, qu'il rende grâce à Dieu, et celui qui trouvera autre que cela, qu'il ne s'en prenne qu'à lui-même. Rapporté par مسلم. عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما روى عن الله تبارك وتعالى أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملك شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. رواه مسلم.